rārangi maunga, tū te ao, tū te pō. He rārangi tangata, ka heke, ka heke, ka ngaro. Ngā tini mate o te wā, haere koutou ki tua o te ārai, te huinga o te kahurangi. Tātou, ngā mahuetanga iho te hunga kua riro, e mihi ana ki a tātou, otirā koutou e mātaki mai nā. Ā, e tino rere ana ngā mihi ki tētahi o tēnei tēpu, tahi anō ka whakawhiwhia ia ki tētahi taitara tino mana nui, rā te taitara pāpā. Rere ana ngā mihi ki a koe. Matolini, mai, Matolini, mai tikana koe aha. No, ki a koe, Kingi Pehana tērā ao. Ka nui te pakeke. Nā, ā, nā, ko, ko rongo au te tai aroha, tēno rerekē nei. Nā, tae anō au ka mōhio mārika nei ki tēnei mea ki te aroha. Nā reira, āe. Engari, ko ngā mihi kē me uta ki runga ki taku wahine, koia kē mahi nui ana. Oh, Kai noho, mahi tika tautoko ana i a ia. Mahi tika. Nā, mea pai tērā nei, e rite tonu taka tō ngākau i te, te, te whenua ka tupu waewae. Āe, pono mārika. Pono mārika, koia tēnā. Koia tēnā. Ka pai. A, whaea moe. Hey. Ko tae mai tētahi pātai, kahore au te mōhio nā wai, engari e whakapae ana hau. Ko koe pea tētahi e, e mōhio ana ki te whakautu i tēnei momo pātai, oh, tēnā pea kua pā, tētahi o ēnei mea ki a koutou. tae mai tēnei pātai i tētahi o ngā whanaunga. Kua kaumātua haere taku whaea kēkē, ka mutu, horekau ia e tiaki ana i tana tinana. Nui taku aroha ki taku whae. Ko he te pātai i kona tonu. Ai. Ko koe kē pea e matua. Uh, horekau ia e tiaki ana i tana tino nui taku aroha ki taku whaea. Kua kōrero au ki a ia mō te take nei. Kōrero ngāwari nei. Hoi, hei tāna, hei aha? Kua e mōhio, aini pea ka, ka mate ahau āpōpō. Kua e mōhio, nā reira, hei aha? Me aha ahau? Me tohe tonu, me waiho ranei. Matua Len, whaea moe. E ake te take pai te koutou ke whaka mātu i te tuatahi. Ora mai. Wale, no tēnei mea. Mena au, i tika taku tiaki i taku whaea ni paka i te ora tonu. Mm. Mm. Eh? He, he mea pakeke ki te hakautu, te mea, uh, tēnā pātai, eh, tangi nei tā wā mātou ngākau i te, i aia nei ko mōhio, eh, aha te take hore kau ke ngaro nei te mātou, wā mātou mātua, wā mātou whaea. Ani koe tērā ko te take hore kau mātou i tiaki tika ai a rātou. Nā, kei roto i te mokemoke ai nei. Hoi nō, hoi nō, koe tērā ko tāku. E aroha atu ana ki au anō, e, i te, ko wera mea e, e hau ana ki roto i taku ngākau i ngā wā katoa, pēnei taku matua nei, e ngaro nei rātou, e aha te take, e, e aha te take i pērā i. Mutu, pēnei pea te, te, te kaumātua taku, taku pāpā, ka mate taku pāpā. Mm. E aha te take i pērā i. Engari, E pakeke te hako utu tērā, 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 tērā. Engari, ina kore koe tiaki i wō mātua, ka rongo koe tētahi mea kikino, mamae, mamae rawa atu. Mm. Kore tae i tētahi atu ki te hakaora i tēnā mamae. Ko tāku tērā. Mēnā koe, ko tētahi mea o te mea pai, ka rongo au i tōku kaumātuatanga, ā, ka homaingia ngā tūru pai ki a au, ka homaingia te purini, ka āhei au te noho ki te tēpu o runga, ērā mea katoa, engari kei au tonu tāku tikanga. Te kaha, ko te tama, te pā te hoha, Ina, ina haka kaumātuangia koe me he nāno he ngoikore, he koretake raine. Uh, yeah, ka haere mai wāku mokopuna, taku tino, tino whakapae, ko tā rātou haere mai he haka pati kē i te mea i mōhio i runga i te tēpu o runga, ko ngā kina me ngā pāua me ngā, me ngā koura, ngā mea re, ka, ka haere mai te haka tata mai, kia, kia riro ai rātou ngā kai reka. Ari, e taku rongonga i tērā, nē, uh, Ka riro ke, mehemea e rata rātou, mehemea e rata e nāhi raini, o pai noa iho tā rātou mea mai, o mm. me ngoi kore haere ana koe, whaia. Mm. I tua te tira, māku kē te kōrero uh, mō taku hiahia mm. kia āwhinangia mai au. Uh, E koe ana te raru, ne? Mm. I te mea, ina, ina pēra te aho o te tangata, e kore taea te, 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 um, Mea ake, e, ka, ka roa mai te wā kia mātau. Mm. Nē, nā, tēnā reira, mm. ko te aroha kē tērā e kōrero atu ana, tēnā pea kaua koe kai tērā creamy tahi ki tō puruni. Tēnā, tēnā, ka mahara ki te tahi o, um, te tahi o aku tupuna, um, uh, ko, ko ia te pōtiki o te whānau o taku nanny, e, ko tāna, like, mehe nei, he, mehe, mehe nei, he, like, he, he tamariki tonu tōna āhua, tai tamariki tonu, um, and aroha nui mātou ki a ia. Engari, mahara ake ana au, i te whare, i te whare o Moe, reira mātou e, e, e kaitahi ana, and ko, ko rongo au i a Moe me a, me a Pep, he koraotahi, i te kowhete, i tā rāua ankara, ne? Um, me te mea, oh, rawa koe āhei ana i tērā krīmi, he mea te mm. rata rawa koe ana i te mea ka raruraru tō, ngā, tō ngākau. Mm. Ko tana huri atu ki a rāua, a, kaumātua tau i a Kaura, kaua Kaura e kōrero mai i ahau. he, he taonga tuku iho wērā momo kōrero i a nei, kia mātou e noho nei e mea ana, oh, tēnā pea, he kaua koe busy rawa, Um, ah, e, ko, e, ko tā mātou hiahia he tiaki noa, engari ka puta wera kōrero. Nā reira, he, he mea, he tika ana tērā, um, mahara hoki au ki tētahi o aku whaea, ko Hohake, i te mea um, ka mate pukupukunga ia, um, me te mea ka mea ia, ko Hohake ia te haere ki te marae, te mea rawa ki te tangata e tuku ana kia mahi ai te kīhini. Mm. Um, i te mea, ko ano auntie māku mm, tērā mahi, mm, oh no, māku tērā mahi, Ko reira ia kangakanga i a mātou, te mea rawa au te tangata koretake. Mm. Um, nā reira, ko te, I suppose ko tā tātou hanga whakaaro, me pēhea mm. te kōrero, o, o me aha tā, me pēhea tā tātou āringa, ngā, o mātou um, te whai whakaaro atu ki a rātou, engari kia kaua e, e huri hei tohutohu. Mm. Te pai o te noho tahi o te whaikeke me te kaingākau. Ka puta mai ngā kōrero a whānau. E hanga tika ana tēnā āhua nei i roto i o tātou kaumātua nei, ka tae ko te mahi pakeke kē mā rātou, he haka okioki anō i a rātou, i ā rātou mahi. Nā, ki tana hau, ōku karaini katoa, i mate rātou nā te nui o te hake o te tora na te tini o te mahi i oti i a rātou te taima e ora tonu ana rātou. Ka timata rātou ki te mahi ahu whenua nei, ehara i te mahi patopato rorohiko pēnei i a mātou i tēnei rā. Mahi mārika nei, ao ake te rā, mahi ana, pō ki te, mahi tonu ana. Nā, Mohanau, koia te take i mate ai rātou. Ka mutu, horekau i tino kaumātua atu. Ka tae ki tēnei wā, nāku te kōrero ki tāku pāpā ake, nō te mea kua whānau mai tana mokopuna tuatahi, me atu au ki taku matua, E pāpā, ko te mahi nui māu i āianei he haka okioki. Ko te mahi pakeke māu, ko tēnā mea, okioki. Kore, nō te mea taku matua, korikori ana i ngā wā katoa. Oha ake ana i te toru karaka i te ata, ko puta kē ia ki te mahi. Me atu au, pēhea atu nei te pai, mēnā ka roa ake tō oranga i runga i te ao, hei aha te kai Lens pies, hei aha te... Koe ngā pai. Kau koe e kai uh, na, riwai maramara nei, kau koe e kai Chinese, ani pea me huri atu koe ki ngā kai titika mō tō tinana, kia roa ake tō noho, nō te mea, ko tae au ki te kaumātuatangi āianei, ko te koingo kē i taku ngākau, he noho tahi ki taku whānau. Kia ora. Mēnā e taea ana te hakaroa ake i tērā tū nohonga, ka hari te ngākau. Mm. Kāore e ware ana ki te pūtea, ki te pai o te whare, ki te aha atu raini. Mēnā e tika ana te noho a te whānau, karani ki tana tamaiti, ki tana mokopuna, kua tatū taku ngākau. Mm. E tika ana, e tika ana tāu, ko koe te, Ko koe te, te taunga no rangatira. Engari, mm. horekau e, e mohena peha te, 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 te rato i te ngako o tamariki. Koe tēnā ko te mea, mm. ai, e haka, waina, koe tēnā ko te mea horekau te kanohi e kite ana ko, ko te mea kei roto te kō ngākau o ngā tamariki. E, kora ake tērā mea e noho ana i roto i au, mutu mohena au i taku matua, taku whaea, tā rātou mahi, he mahi ki te tiaki i a mātou. Mm. Ngaro atu taku pāpā i, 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 i te ata atu, pouri tonu ana hoki mai ana, ko moe ki mātou mm. i tau. Mm. Nā, nā, aroha atu ana. Engari ko te tahi mea, ko te oranga o te tangata, ko tōna korikori, ko tōna, uh, kia mahi tonu te hinengaro, ki ahau, he mea nui tērā ki ahau. E, kia mahi tonu. Nā, me mea, e mea ana ngā tamariki mokopuna, oh, āta noho i te kāinga, he boring tēnā. Tau, me āta whakaaro, me pēhea te whakakoi i te hinengaro, me pēhea te whakakoi uh, i te tinana kia, kia tau ai. Taku whakapae, moena koe i ngā wā o mua, ko mai ngā uh, kaumātua ki ngā mokopuna, mm. koe tērā te āhua o te tukunga kōrero. Koe mm. tērā uh, te tukunga mātauranga, te tukunga, e, me pēhea uh, te pāhika, te māra, me wera momo, mai te kaumātua ki ngā, ki ngā mokopuna, horekau ki ngā tamariki, ki ngā tamariki e tohutohu. Engari te whakaputa i te mātauranga e pērā ana. Mm. I tēnei rā, i te mea e kaha ana te mahi o mm. ngā mokopuna, ngā mm. tamariki ki wiwi, ki wawa, ko kore kē e noho mārika i roto i te nohonga o te whānau. Mm. Nei koe mahara na te, te mātou māmā ka noho tahi ki ngā iwi nei, mm. ko nā, uh, hono ko tāna hiahia kia homaingia e pī ki uh, pereti, rōpere me te krīmi me te huka, rawa i wale atu ki tāna uh, mea, no, no. kia noho tahi, kia tautau tahi ei wana mokopuna, ki wōna kai. Me te, me te. Nā, i roto i tērā, oh, me te hana, i a mana koe i ngā wā o mua, te mea, te mea. Engari he take tōna hei āta noho. Mm. I tēnei rā, he maha uh, ngā whānau, ko kore ke noho ā whānau nei, mm. um, and he maha ngā tangata, kaumātua atu i ahau e mahi tonu ana. Mm. I runga i te aha, i runga i te manaaki te whānau, mm. e kore ke taea kia mutu. Te mate pea tērā o te wahine, koe te hinengaro ne? Kāore i te hiahia ki te noho tahi. Mm. Engari tino whakaae ana hau ki a koe, i noho tahi au ki tētahi o ngā whanaunga o Kapua. Ai. Te kōrero mai ia ko tōna tino hiahia i a ia e āhua kaumātua haere ana, nā ka whānau mai he mokopuna, e tino hiahia ana ia kia noho ia ki te kāinga. Tā te mea i a ia e tamariki ana, ko tana karani tērā i noho ki te āta tiaki i a rātou, i whāngai i ngā mātauranga, mā te osmosis, i, i āta tiaki, i whakaatu i ngā momo tikanga, i tari i a rātou ki ngā momo kāinga katoa o ngā whanaunga, nā, kua mōhio ia ki tērā whānau, kua mōhio ia ki tērā whānau, kua mōhio ia ki tērā kāinga, tērā raorao, tā te mea i tari atu tana nēni i a ia, ki ngā hui, ki ngā kaupapa, whakaako i ngā waiata, me tana kī mai, koia tērā ko tana hiahia, kāore ia i te aro ki te moni, kāore ia i te māharahara mō ngā ngā rawa katoa o tēnei ao me taku whakaaro, āe, he ātaahua tērā, kua tino huri te ao ki taku titiro, kua tino rerekē haere te ao, ko ngā, taku, tōku anō whaea e mahi tonu ana, e kore au e kī tōna kaumātua kei, kei, kei riri ahau. Engari au e rite ana ki a koe e whaea moe, e, e kore e noho tau. Ahakoa ngā mutunga wiki, ngā hararei, ko ia tētahi wahine kua haere ki te rapu mahi, ahakoa he aha te mahi. Mm. Engari, āe, he, he pai tērā, engari he mate hoki ki au mm. i roto i tērā. Engari, ora, kia mohio koe, a māua ko taku mokopuna, te ana tau, ka haere nei māua ki Rarotonga, ka mea mai, Tumana, hae tāu te kaukau. Mm. Me tana, so, ka haere māua te kaukau, me, me te mahi wērā momo mea, mm. kia hoa hei au mōna, mm. engari me tana rawa, ia, tana, tana hihi kia ea tāna hiahia, mm. ka mea mai, ame, e te, ka haere au te ruku ki ngā honu, haere te kakautai ki ngā honu, i runga i tana hiahia kia haere ia, me tana whakapae, me tana whakapono, e taea e hau. Mm. Oh, no. Yeah, yeah. Hamai, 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 hamai ato. So ka haere māua, ko hau tana hoa. Mm. Tau noa ki te Wenerei ka mea oh, me moe hau. Engari kia mātua rautia ēnā hononga nei, ah. Kia ora. Nui te karani, ah, me te, me te mokopuna. Uh, me te mea nei, tēnei whakareanga, he kaha no tātou te rangahau i a ia nei, tēnei mm. ao o te hangarau me te ipurangi. Mm. He nui ngā mātauranga um, o te ao hauora, ā, me te whakapiki i te hauora i waenganui i tō ake whānau. Ā, he kaha nōku te mea atu ki taku māmā, ki taku pāpā anō hoki, oh, me whakaaro ki tēnei huarahi kai, me whakaaro ki tēnei huarahi kori, ā, e roa ake tō noho mai ki te ao nei, ā, me te whai wāhi ki ngā mokopuna e meatia nei e koe, e Te Parata. Ā, engari, Ka taka ki ngā taringa kore hiahia ki te hakarongo. Turi. Taringa turi, āe. Nā reira, ka hōhā te mātua, ka hōhā hoki mātou i te kaha kowhete, oh, well, ko tēnei te ara tika e ma, ko tēnei te ara tika e pa, oh, hei aha. Uh, nā reira, ka, ka mātua i te um, noho tahi, i te wānanga tahi, i a koe e whai wāhi ana ki a rātou i tēnei wā. Mm. Cause e rongo ana i ngā hōhā o, o ngā taha e rua. Mm. Nā reira pea, well, te kōrero, well, me mātua rautia, mātua rautia mm. ēnā hononga. Mm. Um, ai, haere ki te kaukau tahi. Mm. haere ki te... Ko tēnā ko te mate o te kāinga. Mēnā kua tatu te hākaro, ka pakeke tana mau tonu ki tāna. Pakeke kia huri mai. Mea tau ki taku matua, e kaua rawa koe e kai maki tāna. Hei ko tāna, koe wene ko nga kai a nga atua. Oh, me pēhea? Ka huri hei, hei kōrero whakakata. E tika ana ngā kōrero i te mea, ina mutu ia te, te mutunga o tana kai tēnā, ka haere ki te atua. Pono. No, no, pono te koro, me pēhea? Nā reira e tātou mā, ea, e mea ana tātou me, me ngana tonu te tangata rā ki te kōrero ki tana whaea kēkē, me waiho noa. Wai ka maia te whakautu. Ehara ke te, ehara ke te he o te tuku i wō kōrero ki wō mātua. Pono. Me, mena hore kau koe e kiki ana, hore kau koe e ware ana. Pono. Pono, marika. Whakaae katoa ana tātou ki tēnā? Ia, ka haka mai, haka ai. Ka huri, tēnā pea tērā wiki, ko, ko tēnei te tangata kē e whakahaere ana i ngā kōrero. Kia ora Matua Len. Ka pai. Pātai anō kua tae mai kia, ki te tēpu nei, te tēpu kikorangi nei. Ā, he pātai mō te tini o ngā hui. Nā reira, e pēnei ana. I tētahi rā, e ono aku zui, hui Māori nei. I zui, ka tīmata i runga te karakia, tīmatatanga, nā, whakamutunga hoki. 12 ngā karakia i te rā kotahi. Oh, oh, ake te atu me ra koutou. Hei tā koutou, me pēhea te mau i tēnei tikanga i roto i ngā hui pēnei? Tēnei mea te karakia. Ko Pene, ko Pātene āhuatanga ki a koe, Kingi? Tangata zuizui. Āe, engari mena ko au te kaiako, mena ko au e whakahaere ana i te hui zui, e mōhio ana au he kaupapa anō tā rātou i mua, i muri raini i ahau, mena ko tuku noa ahau i a rātou kia, kia aha atu raini. Yeah. Engari, mena mōhio ana au, ko tēnei hui āku, ko te hui uh, tuatahi o te rā, ka timata i runga i te karakia, engari i kore haka kapinga ake ki te karakia. Mm. Nā, kia hanga tuku i a rātou kia uh, oti i wā rātou mahi i taua rā anō. Ka pai. Pene he hui anō i te mutunga, nā, ka haka kapinga i kona. Mm. Mm. Engari, te, tērā wētahi whanaunga, e tika ana kia 12, koni atu ngā karakia mō rātou. Nui ngā rā. Tēnā, tēnā, e, e, tēnā te pātai miriona tāra, e hake te tino pai o te karakia? Ooh. Ooh. Kia, kia mohio koe, i roto i wōku akonga, e ako ana au tēnei mea te karakia, uh, hei, hei, uh, Yeah, e hei, karakia hei ana mahi tika. Engari, horekau au ako ana kia noho nake te karakia ki roto i te Ka pai. uh, hāhi, ki roto i te karaitiana, ki tērā mea. Mei koe wānanga tika ana, e, uh, e marama ana i roto i ngā tuhinga o Māori Marsden, Tēnei mea te karakia, ko tō whanaungatanga ki te tangata, ko tōu whanaungatanga ki te ao, ko tōu whanaungatanga ki te ātea. Nō reira, tō karakia, ko tō reo ki roto i, i tō kaupapa. Horekau e mea ana, e, me karakia karaitiana marika, ā, horekau e mea ana, hono e, e, e mea ana, ko tōna tikanga, Kia tau te mauri o te tangata i roto i te hui, mā roto i tō, aini pea tō karakia he whakatauki, aini pea tō karakia he waiata, aini pea tō karakia he whakanui i te rangatiratanga o tō tū i tēnei rā. Ērā momo kōrero katoa, ā, koe tērā kia tau ai te mauri o te hui, kia tau ai ko te mārietanga kia taea ai te rongo i te rongopai, o i te rongo, mm. i te, i, i te rongomau. Era momo mm. kōrero. Ore kau kē mea ana, mā karakia ki te atua Pākehā nei, ka tau ai tērā. He mea, he mea, pai tērā he wānanga. Mm. Ki, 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 ko kōrero hea ki au, um, ko te rerekētanga tērā o te karakia ki te inoi, nē? Ko te i, karakia he mea Māori, te inoi ko te mea e kōrero nei koe, ko tērā ki te, ngā mea Karaitiana. Ai, koina tāku. Ngā mea kua rongo ki au. Ko tera ko te, ko tera ko te taku, te, te, te take i pātai au tēnei pātai. Ai. Ko te mea kē, kia moe koe, ko, ko riro kē, a koe ai nei, i roto i wētahi o ngā hui i te Hokianga, haere atu ana koe ki te tangi te tūpāpaku, me tūturi koe ki te. Karakia me te, me te, ki te au e... Kānara. Ngā kānara, me wera momo mea. Engari, e tīmata atu ana ki tērā momo karakia tuatahi, mm. katahi noho koe haere ki te tangi tō tūpāpaku, um, ko riro kē i roto i wetahi wa tātou hāpori, mm. ko yeah. tērā te karakia, mm. uh, ko menga ko tērā te tikanga Māori. Yeah. Horekau tērā te tikanga, no. ko te tikanga hāhi ki yeah. tērā. Mm. And, and rawa whakahēna, kore rawa yeah. uru atu ki roto i ngā tautohetohe mehemea ko tēnei te hāhi, te mea, te mea, te mea. Engari ko te karakia he take anō tāna. Ka pai. Mm. So, yeah. Mēnā 12 wō karakia, pai noa iho mehemea karakia Māori tau ana te mauri. Engari mm. mehemea karakia hono kia uh, inoi. Mm. Mm. Mauma tana. Ko hau e mea ana, mehemea me 12 rawa ngā karakia i te rā, E te hanga nei, 11 ngā karakia koretake i mua atu i te mea mutunga rā. Mm. Mehemea me pērā rawa te tini. Mm. Oh, me ngā hau te atu, ko, ko, ko rīringi ko tū toi. Ko kapia ngā keti. Katia ngā keti. Ka mutu i tētahi tirohanga nē, i te wā o tātou mātou i mua, ahakoa he aha te mea ka timata ki te karakia. Ka ao ake te ra, he karakia anō. Ka tīmata te, ka karakia anō. Ka puta ki waho, ka hakatōngia ngā, ngā korari, he karakia anō. Ka hauhakengia ngā, he karakia anō. Nā, aini pea e tika ana anō, i 12 koni atu. Kāore, te nuinga, kia ara i te atatū, te take e ara nei i te atatū ki te karakia, Bueno, he rongo koe te pātōtō i runga i te pātū, moe koe karakia kei te haere. Kia mm. kauparengia atu e ngā mea kino o te pō, kia kaua e uru mai mm. ki roto i te rā. Nā, mm. tika ana tō kōrero, i kōrero tuatahi, e, mehemea ko koe, mehemea ko hau, ka mea te au, oh, i kua oti kē ngā karakia i te atatū, kua tīmatangia kē tō tātou rā i runga i te karakia, i runga i te inoi, i runga i tērā mea, i te whakatau, Ā, ka nui tēnā. Horekau i, no, horekau i mea, me karakia tonu, me karakia tonu i ngā mea katoa. I tā rātou kaha whakapono ki te mana o tā rātou karakia, kapi katoa ngā mea katoa, i te karakia kotahi. Ori, ko, ko, te, ko, te, ko te pātai, mō henau, Horekau a tātou mātua tūpuna i karakia, ngā karakia, no. karakia nei tātou no, no, i wena. Kaore, kaore. Yeah. Tūturu yeah. mārika nei. Yeah. Ngari, koe te roko tāku e autu nei i tō, i wō kōrero pānai, i wā tātou mātua e karakia nei i ngā rā. I riro mai wena, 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 wena āhuatanga i te taenga mai o ngā iwi tāhe whenua ki konei. Mm. Ka mutu, mena ka karakia e te whakatō kai, he take ano i taria mai kia karakiangia ano, kia karakia tuaruangia ano te take. Haere wetahi, a Kawitiwana tana iwi ki te karakia, he mea i roto i ta ratou whakapono ko te kore te toto ko te rere i te ra tapu, ka ho, na, na, kite koe. Koe tena ko taku morikarika ki tenei ahuatanga. Engari ngā, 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 ngā karakia Māori, āe, hoki ki au te, te karakia Māori. Mm. Mārama ana hau ngā hui nui, pēnā he, he tino nui te take e hui ana koutou. Mārama ana au te take e hiahia ana pea wētahi ki te karakia i te timatatanga me te mutunga, te mutunga kia tau. Engari, ki au nei, me whai take tō karakia. Wētahi wā i ngā hui zui nei, ngā mea kua uru atu ai, ki tana e, he, e, e karakia noa ana hei mea atu, ai, kua karakia. Ehara i te mea e tino uru ana te wairua ki roto i tērā karakia. Mm. Na, ki ahau nei, wētahi taima, āhua maumau taima, hei ko tāku. Mō, mō ngā mea e, mehemea kāore e tino pono ana koe yeah. ki tērā hiahia, me te, tērā wairua ki te karakia. Mm. Hau tērā. Āe. Hou tērā. Nā, pā, tēnei tāku pātai. E te, i te mea e meinga ana rorohiko, e meinga ana ipurangi, e, e whiungia haere ana i te ao, me te ao ātea, e papaoro ana tērā ki te karakia e tapuia. Pono. E runga. Pono. Pātai pai tērā. Yeah. Ka tae ki te wāhi tika, ka rere rānei ki ngā waea e hurihuri haere ana i ngā rorohiko. Āe. Pono. Nē, i a tātou e mea nei, e tae ana ā-wairua nei tō, tō, tō karakia ki te, ki te hunga me te kaupapa e karakiangia nei e koe. Ko, ko kite ki au ētahi o ngā, ngā minita nei, Ko kake runga wa ratou honu, papehi te patene, e tae atu e wa ratou kōrero ki te rangi. Ko te kōrero, karakia mai ana. O, te, o tēnā pea he take anō kei konā, ne, ne, moe ana tātou i whakakorea te rā Waitangi i tēnei rā. Ai. Mm. Nō reira, ka haere te rōpū pāpāho Yeah. ki Waitangi i mua noa atu i te ono o ngā rā, ka hopukina atu ko ngā karakia, Ai. ngā mihimihi, mm. te aha atu raini. Ka tae kau ki te rā o Waitangi, i te ata, tahi anō ka tukuna e rātou ngā karakia me te hāraini ki te ao. Āe. Nō reira. Ko oti kē, te karakia i mua rawa i te Pātai pai tēnā. pāpātanga. Pātai pai tēnā, āe. Nō reira, ka aha? Ka huri i te ao ipurangi, ka hoki mai. Ka hoki mai anō. Ka mana tonu. Haua. A mena ko a Matua Bishop Kito e taki ana, ai rā. Ai, ai. Nā, au oku. Pai te tangata rā. Pai te tangata. Pēhea oti koe, e Manu? Nui ngā hui kura kaupapa, moe ana hau? Ai, karakiangia ana ngā karakia i roto nā. Me taku whakaaro, um, he mea rerekē nei, like, mena, mena a kura nei, mena, mena e whakaako tawhiti ana koe, um, ka, ka rite ki tau. Ha, ka puarengia te kaupapa i te ata, uh, whakakapingia i te ahiahi o te mutunga o te kaupapa, kua oti. Um, engari mena, ko tētahi mea ko kite kē hau, um, ina haere mai tētahi hui ki te Tāhuhu, tētahi hui ki te Rūnanga Nui, tētahi hui ki um, Te reo o Ngāti Hinemea, um, he karakia anō, ka karakia i te mea he kaupapa rerekē, e whakatuwhera kē ana i tētahi wānanga rerekē ā-ipurangi nei. Nā reira, ka kite au, ka hanga mārama au ki tērā ao i te mea, um, tēnei he kaupapa take pūtea, tēnei he kaupapa um, take runanga tēnei kaupapa ā-reo. Nā reira, ka kite au te, um, i te whakaaro kei, kei muri i, te, i ngā mahi pērā, ina pēratia. Mm. Um, engari, um, tangata whakaaro au anō hoki, Len, you know, ko karakia mo te karakia, i mo, uh, me whai take, nā reira mena e whai take ana, me o horekau ke he he. Kia... Ahakoa ko taua ta, waua tāngata rānō? Well, mena e tangata, well, ko waua tāngata rā. rānō, me karakia ko rātou kia... No, well, koina tāku. Mena, mena ko waua tāngata rānō, ko tahi te ata, tahi te ahiahi, mm. whakakapingia. Mm. Whakapuare tō hui, whakakapia tō hui. Ki te au, ki te au te tahi rereketanga o te hauhoro o, o, o Ngāti Hine, te hauhoro a Moi, e karakia nei te kawakawa pure te karakia i te atatu, ki te inoi ki te Atua kia tiakinga ngā kaimahi e putaputa nei ki te, ki te tirotiro i ngā whānau. Nā, nā mutu, horekau roi, hore, ko te, ko te mutunga, ko tu ake ki te kapi te, te, te karaki horekau, ngā kaimahi puta noa ki te mahi wā rātou mahi. Engari ko te mea kē nei, rap, ko, ko tēnei mea te karakia ā-zui nei, E whakatauki ana tātou i tētahi tikanga hou mō te ao hou nei e noho nei tātou. Nā reira, me hanga whai whakaaro ake tātou ki ngā tikanga e whakatakotohia ana. Um, he rerekē mena ā-kanohi ki te kanohi, mena tātou tae atu ana ki te marae, ka hui tahi, he rerekē tērā ao ki te ao o te zui. Um, engari i wētahi wā, e try tonu ana tātou kia rite tonu taua āhuatanga ā-ipurangi nei. Nā reira, ko tērā te, te waehanga papaoro nei te whakaaro, mm. me karakia, kaua karakia rānei. Mm. Mm. He, i, a, i a mātou tētahi wānanga rongoa, um, e rua wiki ka hori, ana, uh, kotahi te takutaku, he takutaku i te tīmatanga o te wānanga nei, te rangi katoa, Ka mutu i waenganui i whakaako mai ētahi takutaku mō te take o te hauhake kawakawa, ā, mō te take o te whakarite i a koe anō i mua i tō haunga atu ki te, ki te ngahere. Ā, pai ki au tēnā āhuatanga, ana, ka, ā, karawhiu atu tētahi waiata, Ka mutu ana te takutaku, he waiata, ana, ka mahi ngā mahi, ana, he ako i ēnei tūmomo karakia o waenganui, ka mutu he, he karakia hei whakakapi i, i taua hui rā. Engari, um, ka mutu ana tēnā rā, ka tīmata anō te rā whai muri mai me tētahi karakia hou. Um, ka pērā te, te haerenga o, o tā mātou hui wānanga rongoā. Mm. Engari, ki tōku whakapae, ka mutu i whakaaro koe, now, i roto i te mahi rongo nei, he maha te hunga, kua whakatū ture, kua hanga kaupapa mm. ki runga te rongoa, me mea tapu, tapu rawa atu tēnei mea te rongoa. So, i a mātou mahi rongo ana ki roto i ngā ngāherehere o roto Ngāti Hine, rawa, rawa nei i puta tētahi karakia, tētahi aha noa, aha noa, i, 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 i pātai au ki wētahi o a tātou um, kaumātua o te kāinga mō tēnei take i roto i taku whakapae, hū, he, he iwi mm. kore take tātou o Ngāti Hine. Nā hoki, nā hoki, nā hoki, ka mea mai ko koe nake anō. Nā hoki e kore nei tātou e karakia i ngā mea katoa, te hanga nei me mm, karakia ina mm. whatingia e koe tētahi rau hei, hei mahi koe tō, hei mahi tō uh, wairongoa, uh, and horekau, horekau rawa, tērā, e ko mātou, ngā mea i haere mm. tiki ngā rākau nei, ko mātou, ngā pononga, ngā tonotono o te, o ngā kaumātua e mahi rongoa nei, nō tata ake nei, i pātai au iwi kē anō hoki, mm. nō tata ake nei, kātahi ka karakiangia ngā mea katoa. Mm. I, i roto i te, i roto i te ngahere. Tae atu, kia kōrero au ki waku hoa mai Ngāti Porou ki roto i a wai atu, i a wai atu, e rātou katoa, me ana nō tata ake nei, katahi ka karakiangia ngā mm, mea mm. katoa, mm. mehemea anō he, ā, i te kaha tapu o tēnei mea te rongoa. Te nuinga o ngā rongoa, horekau he māmā noa iho. Ka tae ki ngā rongoa ā, tapu, ngā rongoa me whakakaha ngā rongoa, katahi anō ka ūwhia atu ki te karakia. Tērā he ware, he, he tino mea tērā hei, hei whakaaro nui mā tātou i te mea. Um, i ngā, he nui ngā wā, ko te hunga whakatakoto i wēnei kaupapa hei tikanga mō tātou, he iwi horekau i tupu ake i roto i te tikanga ake. Tae au kaua e korero kino mō tētahi atu, engari, ia, engari, e pērā ana mō te reo, ia, e pērā ana mō ngā mea Māori. Kōrero kino, pai. Yeah. Te, te, kore, kore au tētahi kōrero ki a koutou e pā ana ki tēnā take ko ngā tēnei. Mm. Hau te tangata, eh, horekau e, karakia ana, ne? Mm. Engari, e, ina karakia au, ko karakia au Māori, mm. i roto atua, ko mihi au ki wa tātou atua Māori. Mm. Ha, mahi ana au aku rongoa, oh, he timatatanga, ha, karakia ana au, te, te, i waku rongoa, i te mahi mō wa tātou whano, ha, ka ringi taku whonu, ka mea tau ki, ki waku tatari ki antau te whunu, ka hoki mai anō ki Ki taku karakia. Ne! Tatari tonu ana ngā atua kia... Mutu taku kōrero, ko hoki lau ki te... Te whakaoti taku karakia. Whakaoti o aku inoi. Nā, o te anipa tērā koe, horekau e tarakura ore. Te pai o aku rongoa. Nā reira, i pērā rawa ngā whakaakoranga ki a koe, Whaea, nā runga anō i tō mōhio kē ki te ngahere i... Āe, āe. Koe tērā, koe tērā, tī, pai noho tēnei, ahakoa tēnei kōrero, pai noho e te mea e noho tonu ana tō mōhio ki tō ao Māori, ko tō reo ki wō tikanga. Tau, e, e noho uh, mārie ana, māmā mm. noa iho. Uh, ngari, ina kore koe mōhio koe, tēnā ka āhura mataku koe, ka tahi, yeah. ka mene, yeah. o me karakia. Te mōhena koe, e haka te take mahi ana koe mō roko. Yeah. Yeah. Mm. O tō tātou ao, moe ana tātou, he mea hurihuri tēnei ao. Hurihuri. Ai, ai, huri, huri te rā, e tikanga hou, huri te ao, e tikanga hou. Nā te taunga mai o te mate uruta, mate uruta, ko ki te tātou, kaha tātou ki te hui mate rorohiko. Nā, i runga pea i te whakaaro pai, te whakaaro Māori, i tō mai i wētahi tikanga ki tērā ao, engari ko te mate pea me whakaaro tātou mehemea rānei e tino whai take ana, mm. wētahi ore. Kei pōhehe koutou, hara tēnei tepu, te tepu karakia, a whakapono ana e moe ana tātou he iwi karakia te iwi Māori. Uh, engari pea, ko tētahi o ngā mea e rongo nei au, me whai take. Me whai mm. take, me uru te wairua ki roto i ngā mea, me me whakaaro hoki tātou, ā, kawe mai, kawe karakia noa mō te karakia, mehemea horekau e tino take, horekau e tino wairua o roto. Ā, āe, ka pai, pai wērā kōrero. Ka pai. Whakaaro tonu ana ki a koe me tō whaunu, a koe e karakia ana ki ngā atua. Tika, tika wā kōrero, hara te tangata teka. Ka pai. O, ka pai, e pātai hou ka tae mai. ki konei. A tēnei pātai mō ngā kurī. Kia ora. Nā, anei te pātai. Tēnā koe, kua hanga kuia au. Ko ngā tamariki, kua wehe noa atu i te kāinga, e hokihoki mai ana me ngā mokopuna hoi, ko māu anahe ko taku koroheke e noho nei. I ngā marama tata nei, i ngā marama tata nei, ka mate taku kaihana. Mahue mai ana tana kurī ki au. Taua momo wāhi kurī. Horekau he kaitiaki. Ka whakaae au, māku e tiaki. He kurī e taunga ana ki te noho ki roto i te whare. Kore kore rawa taku hoa e whakaae. E hari ana au i taku whaihoa te kurī nei. Ka ngaro atu taku tāne ki te tākaro hahau pōro ao pō, pō ao. Ko te kurī nei hei hoa, oh, ko te kurī nei taku hoa. E hiahia ana au ki te tuku i te kurī nei ki roto i te whare, he kurī tino mā. He aha te hē? Kāti, ko wai e tika ana? Matua Lenny, rongona au i a koe. Ko te, te pātai, e, ko, ko te kuri e kōrero ana, e rua waewae, e whāraini ngā waewae. Oh, pono. Mm, mm, pono. Ko tēnā ko tētahi mate o ngā kaumātua, ka haka tamariki rātou i ngā mōkai. He take anō te take i mea ai, he mōkai. He take anō te take i mea ai, he tangata. Kaua hakaranua ngā mea nei. Ka mutu, ina pera rawa to mokemoke, karanga atu ki o tamariki kia hoki mai. Tiaki i a koe, hei hoa mōu. Ki tō kaumātua raini, kia mutu te haere te whā. Nā reira, e whakaae ana koutou kia hau atu te kuri ki te whare? Ā, kahore. Āe nā, ka, ko aku ake whakaaro ēnei nei, engari whakapono ana au ko te kurī me noho ki waho. Kei a ia tōna ao, te taiao nōna, te whare mō te tangata kē. Ā, me taku mōhio i a au kōrero ana i tēnei, taku whare ake, noho tahi ana ki taku māmā i tēnei wā, kei a ia tētahi wāhi chihuahua, E noho ana i roto te whare. Nā reira, ko tērā tētahi o ngā mea tautohetohe ai māua i te mea kore ki au pai te kuri ki roto te whare i te mea, mm. oh, e māia, oh, teka. Mm. Like, e mea ana ngā huruhuru kei ngā wāhi katoa, mm. uh, ko ngā puri me taku hōha mārika ki te kuri i roto te whare. Ka mea tau, so, e, e rua o mātou kuri, ko, ko Hukapapa te chihuahua, oh, ko, ko Mia tā mātou kuri nui. Mea tau, wā mena ko te tuku koe a Hukapapa ki roto, me tuku koe a Mia. Oh, no, no, no. Kore a, a Mia ahei te mea nui rawa. Nā reira, te hanga nei, ko ngā, ko ngā kuri nokinoki noa ake, ngā mea āhei ana ki roto. Me taku kore whakaae. Pai ana ngā poti, wahinga ngā poti ki roto, engari kaua ko ngā kuri. Ngā kau me ngā E homai na ngā kau e mai te pounamu miraka. I au e taitamariki ana, um, taku auntie me taku ankara, ko tā rātou mōkai he poaka. I noho mai ki roto i te whare. Nē? Ai. Ko Mate tana ingoa. Tā rātou tino hoa. I was like, e, he kararehe te kararehe. Me noho ki waho. Ahakoa he kurī, he poaka. Me noho ki waho. Pera tā mātou kāinga. Ko te moka he, he poaka. Mm. Ara ka, ara kei te ata, plamen, moe mai ana te poaka. Ai. E runga i te moenga. Ai. Pono. Ai, pono. He poaka moka, he, he poaka e whakatupu ana koe hei kai mā te Kirihimete? Horekau mātou, ko te, te poaka taku māmā. Te poaka, he, he mea, he rakiraki, he hipi, na, ma tata ana ngā iwi nei te mate i ngā hipi, ko ko ngā hipi, e whakapae ana nā rātou te kāinga, aru tuki ana i ngā iwi nei. E tuki ana, aru taku māmā, ka, oh, naira mai, kōrero me mea, Nā anō he, he tamariki ngā, ngā, ngā mea nei, ngā kararehe nei. Mm. Engari, a, ngari anō te kuri. Kaua rawa te kuri e uru mai ki roto ta mātou whare. Ko, ko tēnei, ko te kōrero ki a koutou tētahi kōrero i pā ki au, i au e noho ana i te kāinga, te mm. hokinga mai ōku i Akarana, horekau e whare I Pipiwai, ka haere mātou ki te whare Teri Miraka, a mm. Prima, ki te noho i roto tana teri. Ka noho mātou i reira, uh, mutu te, te kore o Miraka wera mai, haere au ki te, te ta, tō mai te tahi o ngā nane, nane koti o taku, taku tuakana. Ea, ea. Nā, Haere au te ara ake au i te atatu, i te mahi i te kapu tī moku, i roto taku make. Mutu, haere au ki te parere ki taku, ki taku nane kotu, ki haere mai, ko te rea ka, ka mira ki roto taku horakau, e tika tēnei, e tino mai au te. E reka? Ai! I kite koe, kite koe, you know, e, mena, Tēnei mate kararehe, e pai ngā kei roto i tēnei mate kararehe. Oh, ai, ai, ai. Oh, I mahi au tērā mahi, karanga au taku, taku nane ko tike hau mai, a mua au te titi, whai miraka i taku kapu, ia. Mene ka huri au ki te taku moko. Ia, mahi au wera mai. Ka, ka whakatangatangia te kararehe, Ta, ta mātou kāinga, me tai tama, uru mai ana, e tino uru mai ana ngā kāwhe. Ki roto i te, haere ka arungia e te kui, oma mai ngā kāwhe i roto i te whare, kia kaua e kei ngaungau e te kui. Nā. Eo, tikana, ki ētahi tāngata, he tino atua ētahi o wā rātou kararehe ki a rātou. Mahara, ka haere au ki Panguru, ka kite au ētahi poaka wena omaoma haere ana, ka tū ngā kaumātua i roto i te marae, ka taki haere rātou i te whakapapa o ngā poaka nei. Hei tā rātou, ngā poaka nei na, ehara i te poaka noa iho nei. Hei tā rātou, ngā poaka nei, he mea hoatu e te puia ki a Whina Kupa. Oh, ai. Ai, nō reira. Tēnā whakapapa, heke, heke, heke iho mai. Nā konā i hīri ai te kāinga nei ki a Tainui. Rātou, oh, nā wai i teka he mōkai noa iho. Mutu e, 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 e kiki tētahi, nā, noho ana au i te kawakawa. E, he, he, heihei tāku i te whare nā, nā Mark Rath, te, wale mā, haere mai mātou i te patu i ngā heihei nei mō te Kirihimete, tētahi i oma, nā, Ka, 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 ka hoki mai ana au i te kāinga i Pipiwai, ka, ka tae mai te piriti, e reira e, ngā poaka puihi nei me wana pipi. Heke atu au ki te motoka ki te aru haere te, ka te rio mai te, te tahi o ngā pipi, ka tari, tari au ki, ki Kawakawa, e reira mātou e noho ana me te heihei nei. Mutu ko te, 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 noho ana te... Te kūao nei, te kino. Te kino, i roto i te mātou whare. E noho ana i runga te, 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 te kete. Mutu, mutu, taku heihei. O taku, taku kunekune, e kake ana te heihei, me puta taku tamaiti i te kuha. Oh, not that, bacon and eggs. Mutu, i mahi, i ki te, ki te, kakena te pāka i te mātou hei, hei, bacon and eggs. Koe wena ko ngā mea, ko, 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 ko ki te keu. Mutu, mutu, Aroha hoki te atu. Must be ko roa ke ta, taku kunekune e kake ana te, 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 ta mātou hei hei. A, puta atu e waho, e tū mai ana te hei, ka whati te te tua. Ko te Tika wena kōrero, tika. Oh, Matua Len, kua mokemoke ahau ki a koe. Aroha hoki taku hei hei, ko whati ke te tuara. Oh, kia ora. Ko te āhua, te tikanga o te kōrero, kaua e whai poaka, kei he te roto i te rūma kotahi. Ia. Ia, nā, ki te tērā. Ia, me mea, ngaungaungia ngā pimen kai ki roto i te māngai o ngā pimen kurī. Oh, ka pai. Uh, I ahau i Panguru i tērā wiki, ko, te, ko taku namesake, um, ko ahua pāngia ki te, e te mate wareware. Mm. Nā, he wāhi kuri tāna, ko te ingoa te kuri ko Pepe. Tāria ia ki ngā wāhi katoa. Tata hau mai ki te wharenui, te wā e kona te tūpāpaku, mm. nā ka oma te kuri. Mm. Te wā rātou e karakia ana. Nā reira, i roto i tō mātou whānau, ka whakatau mātou e kore whakaaetia ngā kuri ki roto. Anyway, E mihi ana ki a koe, Aunty Hine. Nene Hine, me tō kuri a Pepe. Um, Mutu, hakahe ana koutou te, kia hou te kuri i roto te whare. Mm. Ne? I te mea, i tae mai wetahi tāngata, uh, kāpo. Uh, kāpo, pararahi wera mea katoa. Oh. Nā haere mai ki te kōrero i roto i ta mātou marae. E, tā rātou hiahia, tā rātou Ko ā rātou pātai, mēnā e tika ana kia hou atu ko ā rātou kuri ki roto i te. te, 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 te marae. Mm. Yeah, te, mea, te wharehui. Te wharehui. Mm. Oh, mea tau ki a rātou, oh, mena hore kau koe, e mōhio ana kui ki te, ki te mihi, ngari e mōhio ana te kuri, wale tuku ana koe ki tō kuri kia, kia hoki ki roto kai kōrero mau. Engari, he take anō tērā. He rera, he rerekē tērā take. Ia, ba, koe tērā ko te, you know, koe tērā ko te, te rātou pātai, ko te, te mea wētahi o rātou e kāpōna, mutu ko, me, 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 me pēhā, me pēhā rātou. Yeah. You know, ona ka whakaaro ake au ki te, um, ki tērā kōrero te mōkai, ka haka pēpingia ngā, ngā kararehe nei. Mōnau um, um, uh, taku whā, Pep, tāna he waiata, ka waiata ia ki tāna, ki wana kuri. Um, āe, ka hakangia, me rā te mea katoa, me taku whakaaro, he kuri noa iho, Pep, he kuri noa iho. Engari, I think tēnā he mea tuku iho mai, mai taku nanny, i te mea ka waiatangia e taku nanny, ngā, ngā kararehe, um, e taku nanny. Nā reira tana kau, Ko Bonono Te Miamore te ingoa. Ā, nā reira, ka, ka waiatangia tērā waiata mai Itari, mai Itaria, ki, ki te, um, ki te kau i a mātou tupu ake ana. Rawa e mōhio, mōhio e ingoa noa iho tērā, engari ianei, ko mōhio he, a he waiata. Nā reira, i whakatangatangia wera... Nō Itaria, nē? Ai, ai, ai. Wai ngā kau. Ono ko tāku e... Ai. Te aroha o te Māori, ne? Nei te aroha ki ngā mōkai. te aroha. Oh, ka pai. Uh, koina tēnā, kua, kua pau te taima i ngā kōrero hārakihi nei mō te bacon and eggs, mō ngā nane koti. ngā poaka. Mō ngā poaka, mō ngā reme. Kore kau tātou i kōrero mō te kuri. Uh, nā reira e mihi ana ki a koutou e mātaki mai nā, uh, pēnā i whai hua, uh, wene i whakautu, Ka pai. Mehemea koutou e kata, oh, ka pai, kua hari ake mātou. Nā reira, anei mātou te tepe mihi atu nei, ā, ki a koutou. Atu i te kaikohikohi, i te pū o te wheke, tēnā rawa atu koutou.